Já, nú komið föstudagur og klukkan er bara eitt í dag. Sigga að með svona síbúð í gamlárskvöld hérna úti. Hún er aðal brennuvargur hérna. En það er alltaf sama blíðan hérna. Og þessi. Jó, hvað það þér? Hún er alltaf jafn fjöru. Já. Brjálu gæla skilur þér. Ekkert lítið, sko. Og ég var á röldinu. Nú ég komin í sófan. Helviti gott að vera í sófan. Já, ég held að konan ætti að vera að drífa sér ryksu að það er allt í rusli hérna. Gólfinu. Varstu ekki að segja það? Nei, ég var að segja að þú ætti kannski að fara ryksu. Ég? Ryksu að? Ég er ekki meina rétt þetta ryksu. Díaz. Díaz, hvað er? Og þessi hundur er alveg hrikalega glataður, hvað maður kallar í hann, hann kemur hann aldrei. Svo kemur hann og treðst á mann þegar maður er ekkert að kalla í hann. Það er ótrúlegt, þá það liggur hún, sigur þess ekki heyri í mér. Díaz. Hún er svolítið spil. Þú er ekki að passa upp á brennuna eða? Hver? Þú. Á ég að passa á brennuna? Það er ég að fara út úr sófanum að passa á brennuna. Þetta er 13. gleðin hefur Sigríði. Þú Sigríður og 13. gleðin. Þetta er bara brunnið. Ég lítur bara vel út. Það er búin að passa brennuna í dag. Já. Náður strjólinn. Hvað er þetta að gera? Sættu. Já, þetta er fín. Þetta er fín. Já, pop. Hvað er þetta? Sættu. Sitt. Hvað er pappa? Já, svona er hún fín. Já, svona er hún. Svona er hún fín. Já, þetta er einhver skilaböðum að ég að fara að raka mig. Hýttur að koma að mammanu hefur kentin þetta. En ekki meiri bíli. Hattu bra.